Bore da, caru dwi o Caru Ioga a dyma Bobby yn fy yma. Diolch am ymuno ein fideo Llif Ioga teimlo'n dda yn y bora. Felly fydd y llif yma yn helpu ni codi y lefelau egni ein corff, cynhesu y cyhyrau i gyd yn barod am y diwrnod a jyst gadael ni teimlo'n dda ar gyfer cychwyn y diwrnod ac y diwrnod o'r blaen. Felly, diolch am ymuno a gobeithio bych chi'n mwynhau. Pan bych chi'n barod, oll sydd angen ydi mat neu lle cyffyrddus, panad o de, os ydych chi eisiau eich panad, bora, ac dwi'n defnyddio essential oils yn living i helpu fi am y deffro, so mae gen i fi peppermint, lemon a frankincense sy'n lyflu i ddefnyddio ar ben bora. Felly, pan ydych chi'n barod, dewch i ni sefyll ar y mat. Rydym am cychwyn yn tydas yna yn sefyll ar y mat. Dewch ar sylw tuag at yr anadl. Sut mae'r anadl yn dod i fewn i'r corff a sut mae'r anadl yn gadael y corff. Yna, gyda'r anadl nesaf i fewn, rydym am ddod ar dwylo i fyny'n uchel ymestyn i fyny, ac yna mae'r dwylo yn dod i lawr sydd at y galon. Dechreuwch creu cynhesrwydd yn y dwylo wrth rwbio nhw gyda'i gilydd, ac yna rhoi nhw ar y llygyd. Llaciwch y gwyneb ac efallai rydych chi'n dod â gwên i gychwyn y diwrnod. Mae'r anadl nesaf am fod yn Pranayama breath of joy. I wneud hyn fyddym yn anadlu fewn 2 gwaith ac yna anadlu allan. Gyda phob symudiad rydym yn anadlu fewn 2 gwaith, yr breichiau yn dod i'r ymlaen, i'r ochr ac i fyny, ac yna gyda'r anadl allan rydym yn disgyn ymlaen ac yna ailgychwyn. Byddym yn gwneud yr anadl yma, y Pranayama yma, am 10 rownd. Ffwrdd â ni. Anadlu fewn, i fewn, i fewn, allan. Anadlu fewn, i fewn, i fewn, allan, gadael fynd o'r tensiwn. I fewn, i fewn, i fewn, allan. I fewn, i fewn, i fewn, allan. Ac wrth i chi deimlo'r anadl yn dod i fewn ac allan. Gwnewch hyn pan fy mag hir rydych eisiau, nes i chi deimlo yn dda yn yr corff. Yna, rydym am ddod i uttanasana ein forward fold plygiad cyntaf o'r bora. Gadewch i'r pen disgyn yn drwm ac rydym am codi drwy symud trwy'r mula banda ein chakra, root chakra ein bol. Mae'r anadl cyntaf am ddod â ni i ymestyn yr ochr wrth ni dynnu yr dwylo i'r chwith. Cofiwch edrych tuag at y panelin. Anadlu fewn nôl i'r canol, anadlu allan i'r ochr dde. Yna, rydym yn anadlu fewn, mae'r panelin yn ddod i'r ochr. Dewch ar dwylo i lawr a rydym am cyflwyno twist i'r asgwrn cefn wrth i ni symud y pen un ffordd ac y breichiau ffordd arall. Cofiwch symud o'r cor o'r bol yma. Yna mae'r dwylo'n dod yn ôl i fyny ac anadlu allan. Gadewch i'r llaw dde dod i fyny wrth i'r llaw chwith dod lawr yr gwys. Yn fyma rydym yn ymestyn ochr y corff. Ac yna symwch ymlaen i'r ochr arall. Gyda phob anadl allan, teimlwch eich hun yn mynd dipyn bach bellach i'r ymestynniad. Mae'r dwylo am ddod i fyny.
Yna rydym eisiau cael y dwylo i gyffwrdd tu nôl i'n cefn a tynnu ein sgwyddau yn ôl. Gyda'r anadl allan rydym yn plygu ymlaen gadael pen disgyn yn drwm a mae'r dwylo yn codi i fyny yn naturiol. Mwynhewch yr ymystyniad yn yr cefn asgwrn gefn yn yma. Dewch i wc cytasana, ein cadair, a teimlwch y coesau yn gweithio'n greu. Yna rydym yn nadlu allan y dwylo i lawr. Dewch i ni fynd trwy ein llif. Rydym yn dod i sefyll i tydasana, gwnewch be bynnag rydych angen i ail osod y corff. Mae'r dwylo'n dod i fyny ac yna rydym yn plygu i uttanasana. Ar yr anadl i fewn rydym yn sythu'r cefn hanner ffordd. Anadl allan, dwylo i lawr. Ac am ein nôl i ci yn plygu cyntaf o'r diwrnod. Fydd hwn yn teimlo dipyn bach yn stiff i gychwyn, felly gwnewch unrhyw symudiad sydd angen unai fod chi'n plygu'r pengliniau neu symud y cluniau ochr i'r ochr. Yna rydym yn edrych ymlaen, mae'r pengliniau'n dod i lawr yn araf ac rydym yn unticio'r traed. Dewch i'n bwrdd, tabletop. Yn fyma rydym eisiau y dwylo o dan y sgwyddau ac y pengliniau o dan y cluniau wrth i ni fynd trwy cat a caw. Rydym yn cynhesu'r asgwrn cefn yn fyma wrth wneud siap, curve a siap arch. Da iawn. Pwyswch yn ôl a rydym yn codi hanner ffordd wrth dod â'r dwylo i fyny, efallai fod chi'n mynd am backbend bach ac mae'r dwylo yn dod i lawr. Yna rydym yn dod â'r dwylo i lawr ac ymlaen i'n tabletop. Rydym yn fod yn canolbwyntio ar y fraich dde i gychwyn. Felly rydym yn codi'r llaw o'n blaenau a gwneud tair cylch un ffordd ac yna tair cylch y ffordd arall. Cofiwch dilyn y llaw gyda eich llygyd fel fod y gwddw yn cael ymestyn hefyd. Yna mae'r llaw dde yn dod reit i fyny ac yn plygu trwy'r gap. Cymwch 2 anadl yn fyma ac yna ymestyn yn ôl i fyny. Mae'r llaw yn dod i lawr. Rydym yn mynd ar yr ochr dde wrth codi'r llaw i'r fyny a gwneud tair cylch un ffordd, yn dilyn y llaw gyda'n llygyd, ac yna tair cylch y ffordd arall. Unwaith rydych chi wedi gorffan y symudiad yma, dyn ni'n dod ar llaw trwy'r gap a gadael i'r glust a'r pen ymlacio ar y llawr. Cymwch tair anadl yn fyma. Ac yna rydym yn codi yn gryf yn ôl i'n bwrdd. Pwyswch yn ôl ac i fyny wrth i ni wneud backbend bach a mae'r dwylo yn dod yn ôl i lawr. Camwch y dwylo ymlaen a da ni am ddod i lawr i'n sphinx. Mae hwn yn un da i ddeffro'r asgwrn cefn ac cyflwyno plygiad bach. Yna rydym yn pwyso yn ôl rholl ffordd i ci yn plygu. Teimlwch y gwahaniaeth yn yr ci yn plygu yma rwan. Efallai fod chi dal eisiau plygu'r pengliniau neu fod chi eisiau ffeindio llonyddwch. Yna rydym yn dod yn ôl i'n tabletop a pwyso ymlaen i fynd trwy'n llif wrth ni yn adlu fewn dwylo i fyny a nadlu allan dwylo i lawr. Rydym yn dod yn ôl i'n tabletop. Gwnewch siŵr fod chi'n pwyso trwy bob un bys ar y mat a rydym yn codi yr goes dde i fyny. Cychwynwch wrth rowlio trwy'r ffer. Cylchwyd un ffordd a wedyn y ffordd arall.
Yna rydym yn symud y pen glin i creu cylch mawr, a fydd hwn yn un da i ddeffro ac ymestyn y glws. Yna rydym yn cicio yr sodl allan, pwyntio yr troed, a camu yr pen glin i'r ochr arall o'r pen glin chwith. Pwyswch yn ôl, dyma variation o child pose, plentyn yn plygu. Anadlu iawn, codi yn ôl ymlaen, mae'r goes yn cicio allan a rydym am tapio yr blaena'r traed un ochr a wedyn i'r ochr arall. Cofiwch symud o'r côr yn fyma, da ni'n cadw'r cefn syth ac y bol yn gry. Yna rydym yn plygu'r pen glin yn ôl i fewn ac yn llenhau drwy fynd trwy ein ci yn plygu. Dewch ar pwysau oddi ar y pen glinia am funud bach. Yna rydym yn codi yr pen glin ar yr ochr chwith a dechrau rowlio'r ffêr. Mae'r pen glin am creu cylchoedd wrth i ni agor y groen ac dechrau creu hyblygrwydd yn ein clyniau. Yna rydym yn pwyso trwy'r sodl ac yn plygu'r pen glin i'r ochr arall o'r mat. Pwyswch yn ôl ac ymestyn y breichiau gadewch i'r pen dod i lawr. Anadlu iawn, rydym yn codi fyny, mae'r goes am aros i fyny'n gry a rydym yn tapio blaenau'r traed ar ochr y mat. Teimlwch eich hun yn gry trwy'r coesau ac hefyd trwy'r sgwyddau wrth yn y dal ni fyny. Dewch i'r ci yn plygu a cymwch 2 anadl yn fyma cyn dod i lawr i chaturanga fel i ni pwyso i lawr, opsiwn i fynd i sphinx, sef plygiad bach yn y cefn, neu cobra gyda plygiad dipyn bach mwy. Edrychwch yn fyny yn fyma a cymwch anadl mawr i fewn. Mae'r anadl allan am codi ni nôl rholl ffordd i fyny ar ein penglinia. Opsiwn i wneud backbend bach a dod i lawr gyda ein dwylo. Rydym yn cyfarfod yn ôl yn tabletop ac yn ymestyn y droed dde allan. Rydym am creu cryfder yn fyma wrth wneud 2 press-up gyda'r penelin i fewn. Yna rydym am gwasgu'r pen glin tuag at y penelin am 3, 2, 1 a dod ar sodl yn ôl. Swap i'r ochr arall. Coes yn ymestyn i fyny, sgwydda yn pwyso i lawr tuag at y mat. Ac yna'r pen glin i fewn am 3, 2, 1. Cryf iawn. Dewch ar pen glin yn ôl i lawr a pwyswch yn ôl i ci yn plygu. Cymwch anadl mawr yn yma, pwyso ymlaen, opsiwn i dod o'r pen glin i lawr neu mynd rholl ffordd trwy ein chaturanga, pwyso ymlaen i cobra ac anadlu allan yn ôl i ci yn plygu. Yna, cerddwch yr traed ymlaen i flaen y mat ac dewch trwy'r uttanasana yn fyma. Sylwch y gwahaniaeth yn hyblygrwydd eich corff rwan wrth i chi plygu ymlaen a dod rholl ffordd i fyny yn ôl i tadasana. Rydym yn cymryd anadl mawr i fewn, mae'r breichiau'n dod rholl ffordd i fyny, a gyda'r anadl allan, rydym yn dod a'n dwylo yn ôl tuag at yr galon
Namaste. Diolch am ymuno fi a Bobi I wneud y Llif Ioga teimlo'n dda bore yma. Gobeithio bod chi'n teimlo yn wych ac yn barod I daclo'r diwrnod a cael diwrnod braf. Cofiwch adael sylw os ydych chi'n teimlo neu os nathoch chi fwynhau fideo ac eisiau mwy cynnwys. A cofiwch clicio subscribe neu dilyn fi ar yr holl tudalennau cymdeithasol. Edrych ymlaen I wneud yoga hefo chi eto yn fuan a mwynhewch i'ch diwrnod. Ta!